tshav es hnub ci tuaj sib tham ua si seb los nag tau ob peb hnub no, pw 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 ntawm pog niag qhov tshauv tau ob peb hnub no mob ib ce tsis mob ib ce li. Faus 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 quav rau ntawm qhov tshauv tau ob peb hnub no tsis muaj chaw faus li thiab mas, sab kuj sab, tsw ntxhiab kuj tsw ntxhiab. Hnub no ntuj ka lawm tau kev tawm tuaj mus ncig ua si lawm, tuaj tham pem ua si kom txhob laj laj nyob seb. Mob ib ce tshaj plaws li. Ob peb hnub no mas tsis tau kev tawm mus qhov twg li mas tshaib plab tiag tiag li. Cov niag neeg no los los nag tau ob peb hnub no yeej tsis mus nrhiav noj li thiab mas, yog tsis muaj dab tsi pub kuv li thiab mas, kuv mas tshaib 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 plab tau ob peb hnub no. Koj tsis paub kuv ces tos neeg pheej tab hais tias plab ua dev plab no ces, chim no ces kuv lub plab ces tseem plab dev li mog. Yog seb koj xav tham txog dab tsi ces tham xwb a. Tham tuaj, qhov kuv teb tau kuv mam teb rau koj, qhov kuv teb tsis tau ces ntshe yuav pab tsis tau koj thiab na. Kuv mas tshaib plab tas tas li. Tej me nyuam yaus tej me nyuam los tsis muaj dab tsi noj tsis muaj quav tso li thiab mas. Yog xawb qhov twg los qhov nkos, qhov twg los qhov ntub ntsuav xwb, paub mus yaim dab tsi paub mus noj dab tsi li. Kuv mas ua sab tshaj plaws li. Tsis muaj dab tsi thiab, paub xyov yuav pib dab tsi yuav tham dab tsi ua ntej thiab tiag. Tiam sis mas kuv xav paub ib los na dev na, xav paub ib qho teeb meem ib qho keeb kwm los ntawm koj na, koj puas yuav piav qhia tau rau kuv yom? Yog koj piav qhia tau no koj sim piav qhia rau kuv sob. Es dab tsi mas, kuv tus dev na yuav muaj keeb kwm dab tsi rau koj xav paub na? Koj xav paub qhov twg ces hais kiag los xwb mog. Qhov kuv xav paub mas kuv xav paub hais tias puag thaum lub hauv paus ntuj tsim teb raug, ntuj yuav tso koj los thawj thiab ua ib tug neeg ntsej muag dev li ntawm koj na. Es yog vim li cas, thaum xub thawj yog vim li cas vim dab tsi tiag es koj cia li noj quav los mas? Koj qhia tau rau kuv mas. Thaum ub na, Yawm Saub tso kuv los ua neeg los rau ntiaj teb no na, mas kuv yog ib tug tsiaj uas zoo tsim txiaj muaj tsim tshaj plaws na. Mas thaum xub thawj kuv nyuam qhuav los rau ntiaj teb no mas cov niag neeg no na, lawv tej mov uas lawv niaj hnub noj no na, yog kuv nqa los rau lawv tsim noob neej xwb na. Yawm Saub muab tau peb lub nplej rau kuv nqa los na, es kom kuv coj los rau neeg tsim noob neej no es, coj los twb vim muaj kuv thiaj li nqa tau peb lub nplej ntawd los, neeg thiaj li tau cov nplej ntawd coj los ua noob thiab coj los cog. Tom qab no ces neeg cog tau ces neeg muab ua noj ces qab qab ces neeg thaum nyuam qhuav pib ntawd mas neeg pub kuv noj thiab os, neeg pub kuv noj zoo zoo thiab os. qaib mov neeg yeej muab tej zoo rau kuv noj na, vim hais tias kuv yog tus nqa cov mov ntawd los rau neeg ua noob mas neeg thiaj li muaj noob nplej noob mov mas neeg hlub hlub kuv thiab neeg kuj pub kuv noj zoo kawg thiab tab sis mas ua ua tau ob peb txheej ob peb tiam tom qab no ces neeg khaws tau noob nplej ntau ntau lawm lauj, ces neeg tsis nco qab kuv tus txiaj tus ntsig lauj. Ces neeg cia li tsis pub mov rau kuv noj li lawm. Ces kuv tshaib tshaib plab ces lub sij hawm lawv noj mov ces kuv tshaib tshaib plab kuv pheej tab los quaj txuj txwv txuj txwv ntawm lawv ncig lawv tsum mov ces lawv tsis pub kuv noj li, lawv pheej rho qws ntaus kuv, rho qws laij kuv nkaus xwb ces kuv tsis tau kev nyob ces kuv pheej tab mus zaum da nraum tej niag tshav puam ces tej thaum tej neeg noj noj tej zaub tej mov uas qab qab ntawd neeg plab nrha ces neeg dim quav lauj, ces neeg tej me tub me nyuam dim quav lauj, ces lawv coj me tub me nyuam coj tuaj tso quav, coj tuaj tawg quav nraum zoov ces cuab kom kuv los noj. Ces kuv twb tsis xav noj li los ua tshaib plab dhau hwv ces xyov tsis noj los ntshe yuav tuag li ces kuj thiaj xav hais tias quav los lam noj los mas, quav cas tsis yog dab tsi ho tej zaum nyaj yog cov niag mov uas lawv noj noj ntawd rau hauv plab ces lawv tso tawm sab nrad xwb no ces tshaib plab dhau ces thiaj li lam hnya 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 ces lam noj. Koj tsis pom thaum kuv noj quav ntawd mas ua kuv mas hnya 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 ho rho kuv tus kaum dev ntse no coj los maj mam coj los yaim thiab coj los ntxo xwb. Kuv mas ua tu siab kawg nkaus rau cov tib neeg nyob rau ntiaj teb no, tsis txawj hlub kuv kiag, tsis nco kuv txiaj tsis ris kuv tus txiaj tus ntsig li mas. Los rau ob peb xyoos no es lawv thiaj li, ntshe yog lawv npam lawm los cas, tej xyoo ces ntuj thiaj tshav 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 tshav, lawv tsis tau dej ua liaj ua teb noj li, lawv thiaj tsis muaj mov noj. Tej xyoo ces los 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 nag, toj pob pes nphau muab lawv tej liaj teb nphau pais tas, lawv thiaj tsis tau mov noj thiab. Mas kuv zoo siab tshaj plaws li, tsis pom qab tham rau leej twg kuv txoj kev zoo siab rau leej twg li npawg Miv, pog Miv. Ua, muaj li ko thiab. Thaum ub yog li ntawd ces thaum ub koj kuj yog ib tug uas tseem ceeb thiab tshwj xeeb tshaj plaws rau haiv tib neeg lawm as. Cov tsov tom ntawd tsis ris koj txiaj kiag yom, yog yuav muab hais los na. Txhob nyob nyob pem toj siab os, tuaj mus nyob nram nroog. Yog koj tuaj mus nyob nram nroog no, Koj tau noj qab dua thiab koj tsis tau noj me nyuam quav lawm. Nyob nram nroog mas lawv muaj tsev viv lawm, muaj tsev tso quav lawm mas koj tsis pom quav neeg li mas lawv ua tej nqaij tej mov qab qab noj lawm xwb mas koj tau noj tej txo zaub txo mov ntawd xwb mas qab heev li os. Tseg kiag toj siab txhob nyob lawm. Koj nyob toj siab ces koj cia kawg noj me nyuam quav xyoo txog hnub tuag li xwb las.